السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sadatina Alawiyyin, para habaib, para dzurriyyah Rasul, utamanya Al-Habib Muhammad bin Hasan Al-Kaf, Al-Habib Abdullah Al-Khirit, Al-Habib Abdullah Al-Haddar, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè abdhina amolja'aghi segenap pengurus ta'mir Masjid Nurul Jadid. Sè abdhina amolja'aghi segenap penggagas dan segenap koordinator dan penanggung jawab Maulid Arba'in. Sè kita doakan samoga terros istiqomah. Kaulâ molaè ghellâ' sambil berpikir, ada acara istiqomah amolod 40 malem berturut-turut, ka'dinto adalah sesuatu yang sangat luar biasa. Berarti kita memiliki perhatian khusus ka Ghustè Kanjeng Rasul. Samoga kaulâ bân ajunan oleh Allah dan oleh Rasul akan diberi perhatian khusus. Karena ghi' bhuru bâdâ sombhângan kaangghuy takhtim, ikhtitam di malam 40 sè marabuwâ dâri Yaman, kaulâ matora khusus malem arè mangkèn, kaulâ jhâ' cabisi. Cabisna kaulâ pamaso'aghi ka sombhângan sè malem. Kèng terro ghu'-lagghu' padâ terro apolonga. Mandhâr apolonga, mandhâr èpapolonga. Sadhâjâ seppona dhisa, sadhâjâ anggota, sadhâjâ pecinta Nabi, sadhâjâ pecinta Rasul, rahimakumullah. Pertama, sè parlo èghâghâli, ulama-ulama sufi panèka neng kètab-kètab, neng kutubut turas, ka'dinto ternyata sè èambuwâghin kaangghuy semma' ka Allah bân ka Rasulullah ka'dinto tadâ' jhungtègghiyân katèmbhâng pecinta, mahabbah. Karena dari mahabbah ka'dinto pas terjadi syauq, rindu. Bilâ rindu ka'dinto para rabu sè jelas asambhung. Sè ca'èpon Habib Ali Al-Habsyi ghellâ', orèng sè asholawat bisa asambhung errohna ruhul musolli. Dhâddhi, yattasil, bisa asambhung dâ' ka orèng, dâ' ka zat dâ' ka sosok yang dirindui, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mengingat, al-arwah junudun mujannadah. Fama ta'arafa minha i'talafa, wa ma tanakara minha ikhtalafa. Erruh itu berkelompok-kelompok. Mon sè kennal, along-polong, Pak. Bila saling memungkiri, itu berarti tak kenal. Maka bâdâ sèttong riwayat para rabu meyakini, akompola manossa ka'dinto neng è dhunnya, ka'dinto ampon lastarè èpakompol lambâ' ghi' zaman azali neng akhèrat. Kaulâ bân ajunan èpakompol sareng para habaib malem arè mangkèn èpakompol kadhi ka'dinto. Berarti kaulâ bân ajunan sementara ka'dinto èstona hanya bernostalgia dan alumnian, ya. Reunian. Ka'dinto reuni, reuni, re kembali, uni kumpul. Dhâddhi ka'dinto reuni kita. Karena ndak bisa, Pak. Kaulâ bân ajunan ka'dinto, jhâ' pon bhâsana na'-kana' mangkèn mènabi ta' seserver. Ta' sesignal. Makè bâdâ remma ta' kèra kompol. Mangkana empèyan la makè adebat dâ' remma pakalowar kètabbhâ. Sè endâ' ka molod bân sè ta' endâ' ka molod ta' kèra kompol sampè' bilâ bhâi. Ta' seserver. Hadis sèttong pemahamannya beda. Sè endâ' ka tahlilan, pagghun idza mata ibnu Adam inqatha'a amaluhu. Sè ta' endâ', pagghun idza mata ibnu Adam inqatha'a amaluhu. Sè ta' endâ' ka tahlilan, idza mata ibnu Adam inqatha'a amaluhu. Èngghi to', Pak. Pegghâ' terros, pala ta' bisa sakalè. Sè endâ' ka tahlilan, ternyata sè èngghi to' amaluhu. Sè intifa'ul amal, ta' èngghi to'. Intifa'ul amal artèna ghi' bisa èsambhâng amal, ta' èngghi to'. Sè putus, amalla. Èbhânto, endâ' masalah. Ya, hadis sè sèttong, ma'nana beda-beda. Paham, ghi? Sama sareng molodhân. Bâdâ orèng ngoca', "Mana ada di masa Rasulullah ada molodhân?" Ya, tadâ' mon marhaban nèng nèka. Habib Ali Al-Habsyi ta' jeppo ka Rasulullah. Barzanji ta' jeppo ka Rasulullah. Maulid Dimai ta' jeppo ka Rasulullah. Bhender? Lho, mangkèn marhaban-marhaban nga' panèka. Jhâ' kèng ingin menumbuhkan kakerrongan dâ' ka Rasulullah. Ya, mon para sahabat jhâ' la apolong bân Rasulullah. Bân arè apolong. Enga' Abu Lubabah tuh la sampè' tuh la ètalè'è nèng ustuwana korowa. Kèng aromasa rajâ sala nèng è Madinah tuh la ètalè'è. Kan ustuwana pang-pang, pang-pang korowa nèng è Madinah korang langkong bâdâ 232 pang-pang, tiang. 232 tiang. Tapi ada yang memang tiang bersejarah, bâdâ tolèsanna di atas. Itu kan memang bersejarah. Ya, jhâreng la bân arè tè'-dântè'an. Nantè' Kanjeng Nabi sampè' ta' bâr-ghubâr, Ashabus Suffah. Suhbah. Suhbah. Bâdâ sè ngajhiyâ malolo. Bâdâ sè aladhin neng Kanjeng Nabi malolo. Bâdâ para rabu Kanjeng Nabi kènto kèlem neng sèttong bâkto, kèlem neng sèttong kennengngan. Wadu'en Kanjeng Nabi bânnè wudu. Wadu' aèng mau dibuat wudu, èsadhiyâ'aghi, dhâ'ârna èsadhiyâ'aghi. Sampè' Kanjeng Nabi padâ, Bu, "Salni, mènta napa empèyan ka kaulâ?" Torè kabâlâ. Pas adhâbu sahabat kan, "As'aluka murafaqataka fil jannah." Abdhina tadâ' laèn Kanjeng Nabi, kèng terro apolong bân ajunan è sowarghâ. Rasulullah ka'ènto curiga. Ka'dinto ngangghuy sisi kemanusiaannya Rasulullah adhâbu, "Awa ghaira dzalik?" Adâ' polè. Masa' manossa pagghun terro apolong è sowarghâ? Adâ' polè. Adâ' polè. Ini sisi kemanusiaan. Adâ' polè. Pas adhâbu sahabat, "Huwa dzak." Cokop ka'dinto, Nabi, bhunten, ta' bhuto laèn. "Huwa dzak." Cokop ka'dinto, abdhina ta' bhuto laèn. Pas akhèr Kanjeng Nabi adhâbu, "Tolongè kaulâ ghi, empèyan palebur asujud sampèyan apolong bân kaulâ. Dhâddhi panjhennengngan mangkèn lebur amolod, kaulâ matoro'a Masjid Nurul Jadid. Pamakmur Masjid Nurul Jadid, pamakmur masjid-masjid sè bâdâ neng è Talango. Ajunan apolong bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus kemudian kita ditantang. Ada nggak hadis yang menjelaskan, walaupun tidak bernama maulid, ada nggak hadis yang menjelaskan hampir sama dengan kegiatan ini? Ada, ada. Di mana? Lihat kitab Al-Musnad karya Ahmad ibni Hambal. Ada hadis begini, sahih itu. Yang menceritakan adalah Muawiyah bin Abi Sufyan. Suatu ketika Rasulullah itu keluar dari kediaman beliau. Tahu-tahu Rasulullah mendapati para sahabat duduk-duduk, berkumpul, along-polong. Parèksanè sareng Rasulullah. "Ma ajlasakum?" Apa yang melatarbelakangi kalian apol-kompol? Bâdâ napa nè ma' apol-kompol? Apa kata para sahabat? "Jalasna nadzkurullah wa nahmaduhu ala ma hadana lil Islam wa manna alaina bik." Coba. Apa kata beliau? Kata para sahabat, "Kami ini duduk, Nabi, semata-mata ingin bersyukur kepada Allah. Ingin memuji Allah." Kenapa? Karena kami sudah diberi agama Islam. Alhamdulillah. Yang kedua, karena kami ini diberi nikmat besar. Karena diberi Nabi seperti panjhennengngan ka'dinto. Kèng sokkor. Dua. Sèttong, kèng polana dhâddhi orèng Islam. Dua, asokkor cè' bhungana polana èberri' Nabi kadhi Nabi Muhammad. Sama ndak bân malem mangkèn? Padâ, napa bhidhâna? Paham? Ètanya'aghi bân Nabi. "Allahi ma ajlasakum illa dzalik." Ongghuwân. Bahasa tadi. Ongghuwân, sampèyan ta' andi' tojjhuwân laèn, along-polong. Padâ, Bu. "Allahi ma ajlasana illa dzalik." Bhunten, tojjhuwân abdhina ghun sè ghi' bhuru ka'dinto. Ta' andi' tojjhuwân polè abdhina. Apa kata Nabi? "Amma anni, amma anni lam astahlifkum tuhmatan lakum." Saporana ghi' tarètan, kaulâ bânnè kèng curiga ka sampèyan sampè' atètè nga' nèka. Saporana tarètan. "Illa qad atani Jibril." Ghi' bhuru kaulâ sabellum kalowar dâri roma, kaulâ èrabui Nabi, Malaikat Jibril. Ghi' bhuru nè. Malaikat Jibril fa akhbarani. Malaikat Jibril nè pas ngabhârraghi ka kaulâ. "Annallah subhanahu wa ta'ala yubahi bikumul umam. Yubahi bikumul malaikah." Ternyata ca'èpon Malaikat Jibril, "Nabi, sabâdhâ sampèyan sè bâdâ è lowar ghâruwa mangkèn nèka parappa'na èomommaghi dâ' ka sabbhina malaèkat, jhâ' Allah nèka bhunga dan dibangga-banggakan kepada para malaikat." Kaulâ ma' ta' takerjhâdhâ, tarètan. Kaulâ ghun terro taowa, napa sè èkalako sampèyan? Ma' sampè' Allah ngomommaghina dâ' ka para malaèkat sè bâdâ. Napa sè èkalako sampèyan? Kaulâ kan sampè' neliti. Ternyata sampèyan tojjhuwânna nga' ghânèka. Asokkor ka Allah karna sampèyan èpadhâddhi orèng Islam. Nomer dua, karna kaulâ èotos ka sampèyan. Para tarètan, pategghu, pasekken, jhâ' bâ-obâ polè. Jhâ' bâ-obâ polè. Hadis sahih nèka. Jhâ' bâ-obâ polè. Jhâ' ghi' sampèyan ghi' nyarè dalil laèn la ghânèka, pon. Kami itu tidak butuh dalil yang sahih untuk apa? Tidak butuh dalil sahih untuk mengadakan maulid. Tapi kami ini hanyalah butuh cinta yang sejati untuk mengadakan maulid. Buat apa ada dalil-dalil? Dalil perang, dalil lako tadâ' lakona. Betul? Mangkana mangkèn saporana tarètan, molotan semakin dikritik, semakin ta' ètemmo tangghâlla orèng amolot. Nah, sèyang man, ghulâ dâlâ alpo. Ghulâ paya. Èngghi. Mala Sumenep nè jân aneh. Ghulâ dumalem nè papidato pokol 5.30 ghulâ ghu. Èngghi, Bib. Molotan 5.30 ghulâ ghu. È Bârâjhi, ghâpora. 5.30 ghu-lagghu. Bi' kaulâ mèkkèr, bâdâ rèng entar, 3.000 salapangan. Can kaulâ, "Ya Allah, tolong." 5.30. Kaulâ sampè' dâlâ buru dâri tamoy, dâri buru lèbât dâpor. Bât budi. Karna tamoy ampon atompo è adâ'. Karna mon ghuli pas toju', kan la onèng dhibi' sampèyan. Pas ta' bisa ghuli. Dâteng polè, dâteng polè. Kan mon rèng ngonjhâng kan bânnè ta' bisa. Bânnè, Pak, oh, èngghi. Kan bânnè èngghi. Mon tangghâl saanona, Kè. Bhender, kan? Kaulâ ampon èssè tello'. Polè ghu-lagghuna, Kè. Bilâ sè marèya? Padahal ghini rèng sorang. Kadhâng mon dâri koordinator-koordinator nyambi salembâr, Pak. Congo'aghi tangghâl sekian. Terros salembâr. Apa ta' jâpo kaulâ? Mo kalowar kaulâ, Pak, terros nyocèr. Jhâ' rèng tamoy compo' kadhâng kol 1 malem la dâteng. Ma' ta' ètemmo nè. Dâremma jhâ' la kadhung èonjhâng. Dhâddhi bi' kaulâ soro tolès ka sè budi dhâggi' mon temmo lèbât telpon. Dhâddhi mangkèn dâlâ ta' ètemmo tangghâl, dâlâ ta' ètemmo jhâmma. Jadi kalau dulu itu hampir èkoca' hoax. Apa? "Walau anna amilna kulla hinin li Ahmada maulidan qad kana wajib." Itu hampir hoax. Kayaknya memang ndak masuk akal. Andaikan kita itu membuat maulid tiap saat, itu hakikatnya wajib. Dâpa', pon. Adâ' la dâpa'. Jhâ' bâdâ sè ngonjhâng kaulâ dâri Bondowoso. Nèka bâdâ Mandina Awal taon 2026, Mandina Awal. Kasokan. Kasokan, Kè. Tegal pon torè. Acara napa? Molod, Kè. Molod. Mandina Awal. Molod, Kè. Apa ma' Mandina Awal? Yâ, jhâ' èonjhânga molod ta' bisa. Bagus, bagus, mendingan. Adâ' pon torè, pon. La san-mèsan. Èanggep ghilâ, bagus. Karena memang kita itu cinta sampai gila kepada Rasulullah. Amin. Dina mon ghun ghilâ cinta ka Kanjeng Nabi. Ma' dhâddhi ghilâ, tarètan. Wallahil adzim, wallahil adzim, wallahil adzim. Kaulâ mangkèn mon kèng jhât èridai bân Rasulullah. Billahi dhâr matè mangkèn. Ma' dhâddhi masalah ghilâ. Ma' dhâddhi ghilâ. Matè mangkèn kaulâ dhâr ta' toronna. Dhâr pas matè aku. Ma' dhâddhi masalah ghilâ, berarti. Mon ghun ghilâ, èkoca' ghilâ bân orèng. Matè mangkèn. Tèngghâl dhâri pèrengngaghi. Dhâr mustajab, kok. Yâ, kor bhendhem ka roma, kè. Bhendhem. Nèser, yâ. Mon paghi' jhât la Rasulullah ngasokanè ompama la matè Siti Muslim. Wallahil azim, dhâr ta' toronna kaulâ. Dhâr ta' locot dâri kantor, dhâr bâk matè, Pak. Dhâ' masa, napa, Pak? Coba, Sayyid Abdullah bin Alwil Haddad, anu, beliau-beliau kan itu. Ta' langkong nyo'on sowara. Apa kata beliau? "Engko' rè sè terro è sowarghâ ghun sèttong. Dina laèn la kala. Sèttong ko' neng sowarghâ sè katerro. Terro tapangghi bân Kanjeng Nabi." Jadi, liqa'ul mahbub. Ingin bertemu dengan yang dicintai. Kèng mon ghulâ ma' yakin makè rèng Talango panèka. Samangkèn nèka panjhennengngan orèng Sang. Orèng Sang nèka kabbhi nèka kan mangkèn sè pèkkèr, "Enga' apa bidadari?" Ya kan begitu kan? Oh, Pak, Pak, saporana, Pak, manusiawi. No, normal. Normal. Manusiawi. Dhâddhi manusiawi. Kan dâlâ tarahum ghulâ. Ghulâ mellè HP nga' nèka bânnè roma. Molaè rajâ tolèsanna. Wah, ghi' buru ghulâ èpakona du'a sareng Habib. Wah, kètab nèka. Adhu, car-mencar dhâddhi duwâ' gitu. Ta' temmo karona. Nah, nèka coba. Kacamata ta' nyambi ghulâ. On. Mangkana ghulâ mon enga' nèka Rajâ nèko kan rajâ. Qur'an dhâddhi bisa. Bânnè pamer. Ya, mon panas, mellè. Bon. Ghulâ ngaghin, ghulâ mator ka panjhennengngan niki. Ghulâ mator. Dhâddhi, ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu sè abdhina molja'aghi. Pecinta itu ya seperti itu sifatnya. Sok ta' maso' akal. Sampai coba Imam Busiri itu. "Amin tadzakkuri jiranin bidzi salami, mazajta dam'an jara min muqlatin bidami." Coba. Dhâri sakèng rinduna ka Ghustè Kanjeng Nabi, dinah makè tang mata, aèng mata campor dârâ, ta' arapa. Wahai angin, sampaikan salamku kepada Rasulullah. Angin nèka parjhât mesti maceppet madâpa' salam. Signal nèka kan dhâri angin. Maka, ca'èpon, Asy-Syaikh Said Ramadan Al-Buti adhâbu, sè sèdhâ ditembak itu ya, di Syria itu. Apa kata beliau? Rasulullah itu memang secara jasad jauh dari kita. Jauh. Ijâ rèng dhâri Sang ka Madinah. 35 juta. Ta' onèng mon kantowan. 35 sami. Ada Haji Sanusi. Arowa biyasana. 40. 40. 40, kok. 35 iki. 35, kok. Arowa iki aè 35. Lanat nyatanya'aghi, ma'. Cora' aperrang apa arghâ, ya? Jadi, tubuh itu memang jauh. Tapi mohon maaf, Nabi itu sebenarnya dekat, ada di hati kita. Kenapa? Napa èangghep ghilâ ghulâ bân sampèyan molaè ghellâ', "Ya Nabi, salam alaika." Jâ' alaika. Alaika bânnè alaihi. Kalau alaihi kan jauh. Alaika loh. Khitab loh. Sampèyan makè ta' sadar, men. Iyâ, iyâ, iyâ. Ri'-bâri'na dâ' emma. Coba, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Loh. Mangkana Kè Kholil As'ad manabi asholawat sampè' dâlâ usaha tegghu' iku. Marhaban. Kan iki. Sampè' tegghu'. Takorob. Ijâ alaika. Mangkana bânnya' rèng-orèng ngadhu grobak tebbhu labu. Grobak-grobak bânnya' lho. Bânnya'. Kor sambung ongghu. Iyâ, mon ta' sambung. Iyâ, palèng ghun ngèdingngaghi. Ma' jidur ta'. Tapi memang tadi itu ya, ya Habib ya, yang dielu-elukan oleh Habib Ali Al-Habsyi itu, "Wa man bin nabiyyi ta'allaq, wa man bihablin nabi tawassaq." Kan iya? Èngghi, "Wa man lil habibi ya'syaq." Jadi orang-orang yang merindukan Nabi, sè asambung bân Nabi, sè sekken negghu'i talèna Nabi. Sambungan, sambungan. Nèko orèng-orèng luar biasa. Paham mèmpè malolo Kanjeng Nabi. Allah, enggak Syekh Sultana. Syekh Sultana di Yaman. Nèko mon andi' masalah, ghun karè lok-olokan. "Nabi, abdhina andi' masalah." La rabu, ya. Bu. Wallahi, ta' nèng poro bâdâ pèssè triliunan nèng. Mon ta' èngghi, ya. Sampèyan maparènga nèka. Napa dhunnya? Nèka, "Nabi, abdhina andi' masalah." Rabu. Kè Hasan Genggong, bânnè dâri bhângsa apa, ya, Kè Hasan Genggong. Ka'dinto para rabu, pajhât pecintana habaib, la. Pecintana habaib. Kè Hasan Genggong ka'dinto, bân malem jhâ' mèmpè Kanjeng Nabi. Bân malem. Pas sèttong bâkto, wah, ta' mèmpè. Arapa, yâ? Arapa? Pas ternyata marèksanè ka Nyai. "Ghilè', empèyan malem nyimpen pèssè, ko'." "Èngghi, ko'." "Jhâ' nyimpenan pèssè, Lè'. Nèko Nabi pas ta' rabu, ko'." Berarti bânnya' ghâllu nèng bâ'-abâ'ân sèmpen. Kan ta' lem rabu. Sanènga' ghânèka kaulâ, iyâ, bânnya' ghâllu. Akadhi Kè Thaifur Mawardi, yâ. Santrèna Buya Said Muhammad. Buya Said Muhammad kènto cèpon mènabi andi' ponapa sè pakon istikharah, Kè Thaifur Mawardi. La Kè Thaifur Mawardi kènto bânnè pas mèmpè naè' ghunong napa. Rasulullah sè rabu. Nèka mon orèng-orèng sè can ghi' buru, cèpon Habib Ali Habsyi. Itu orang-orang yang memang sudah punya hubungan khusus. Cèpon rèng Essang, rèng dâlem. Rèpot mon la moso rèng dâlem. Rèpot mon la moso rèng dâlem. Mangkana ghulâ sampè' makkè nèka habaib. Habaib, habaib tako'. Ghânèka molan. Dâlem bârâmma ghi', Bro? Rèng dâlem. Bâ'-abâ'na bâk ngalowar ta' temmo dâlem. Mandhâr ollè barokana. Yâ, mangkana nga' mangkèn panèka kita memang diajak oleh para habaib untuk sampè' molèd 40 malem ka'dinto. Bâdâ èngghi dalil 40 malem. Bâdâ dalil 40 malem. Dâri Qur'an bâdâ. Yâ, èbâca'aghi yâ. "Wa wa'adna Musa salasina lailatan wa atmamnaha bi asyrin fatamma miqatu rabbihi arba'ina lailatan." Dhâddhi, 40 malem nèka bânnè kèng ghâbâyna orèng, yâ. Bânnè kèng ghâbâyna kèyaè dâ' 40 malem. Bâdâ la, kan. Tapana Nabbhi Mosa sopajâ èparèngè kitab Taurat. Bârâmpa? 40 malem. Dhâddhi, mangkèn nèka nèro'na nèka. Sè onèng pas bâdâ, maaf, fuyudatur rabbaniyah. Pas bâdâ anugerah-anugerah dâri Allah. Kèng ghulâ yakin jhâ' la alpo' jhâ' 40 malem. Alpo' kèya. Lesso. Pas sampèyan pajhât. Biyasana mon la niyat dâri awal, cobâna rajâ. Maka berangkatta, dâ' tamoy, Pak. Dâmma, 40 malem ko' ta' nyaman kabhi. Toju' ghâllu dâna. Arèya engko' abâ'-rembâ' ka bisnis rèya. Borajâ rèya. Amèkkèr, molot, pèssè, molot, pèssè. Berrâ', berrâ', berrâ'. Berrâ', berrâ', mon ghun rèng bâbinè', ta' maso'. Kèng mon pèssè, kan. Molot, pèssè, molot, pèssè. Mangkat ka molot, pèssè lepas. Bhender, bhender. Cocok. Sip nèka. Apa ongghuwân? Laghuna malem. Bânnè bâ ngoca', kèng mon bâdâ orèng sè pas-sèpa, saporana. Kèng la kadhung istiqomah. Mon bhuto, dântè'. Mon ta' bhuto, la. Apa? Pèssè. Ta' bhuto. Bukèng hebat mon sedikit. Hebat, hebat. Hebat, hebat. Kèng ta' kaosa la dâpa' dâna. Ma' kasta kan. Boh, berrâ' nèka lho, berrâ' mon kadhungè kènèyan. Samè sareng ka'dissa', Pak. Mon la kadhungè kènèyan, apasa ko', asaor. Ghulâ crot. Tabu' crot. Jâ' apa bhâi? Jâ' bâri' ko' ta' ngakan, ngakan kol 10, ta' rot-corot, ta'. Itu setan. Ètemmo, yâ. Padâ bân HP, ro. Napa sè segghut èbukka' embiyan? Embiyan segghut mokka' napa? Ghânèka mon mokka', pas ghânèka sè kalowar. Makè ta' mokka' ghânèka, ghânèka sè kalowar. Bi' Google ka sè temmo, arè bur-lebur nèrèr, yâ. Dan sama ma' onèng. Iyâ, mon. Iyâ, mon ghulâ ta' pangalaman, dhu onèng. Betul? Dhâddhi, coba embiyan, coba embiyan. Ngeklik embiyan Habib Umar, klik, tes. Terros bân agri. Ghâruwa mara rabu bân mokka' TikTok sè kalowar Habib Umar. Kèng mon rowa. Yâ, masa ta' ngartè, yâ? Jhâ' la padâ dibâsa. Yâ, pagghun ghâruwa sè kalowar. Dhâddhi, empèyan nèka mon jhât èkaanto'na panèka di otak itu memang nabi, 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 terus nabi, nabi. Maka apa yang terlihat di jagat raya ini pasti sambungaghi bân nabi. Sama seperti tadi itu juga. Siapa? Maka dhâri ka'dinto malar moghâ terros sambung bân nabi. Puncaknya nanti manabi matè, dhâri jemput bân nabi. Dhâri jemput bân nabi. Èkadhi ponapa, Pak, jhâ' rèng Nabi Yusuf bâi oladhi bân bâbinè'. Sampè' dâlâ ta' tao kemma ghârighi' kemma wâ'-buwâ'ân. "Wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasya lillah ma hadza basyara in hadza illa malakun karim." La ta' tao. Itu dhâri asyik. Adâ' remma mon bâ ngoladhi Nabi. Kan ghulâ ngolangna polè sè pertama. Èlang bidadari. Èlang kenikmatan yang lain. Empèyan onèng ka carètana Ja'far At-Tayyar yang wafat di peperangan. Ja'far At-Tayyar ka'dinto yang wafat di peperangan, ketika meninggal dunia langsung diberi paparèng bân Allah. Napa? Èberri' lembang. Ngabbher kadhi koca' Tayyar. La bâ'na bhâr-ngabbher. Entar ka sowarghâ. Abâs sowarghâ. Nikmati sowarghâ. Bhâr-ngabbher. Nabi ini parappa'na morok è Madinah pas ini. Waalaikumsalam warahmatullah. Sahabat ngètèp. "Sapa sè ngolok salam?" Tanya sahabat. "Pasèra sè ngolok salam ka'dinto Nabi?" "Ja'far." "Bâh, Ja'far sè sèdhâ?" "Iyâ." Arèya la èberri' lembang bân Allah, soro entar ka sowarghâ, bilâ'â bhâi. Ternyata ta' pernah, ghi' terro ngabâs engko'. Ndak ada itu nikmat yang lebih indah daripada melihat Nabi. Ndak ada. Jhâ' ghun merasakan saos la kobâsa. Napa polè pas sampè' ngoladhi. Arassaaghi saos kobâsa. Dhâbuna Habib Umar, "Bâ'na mon èkabânta orèng," kèng berbahasa Arab. "Kèng bâ'na mon èbânta orèng, jhâ' èdingngaghi bântana orèng. Sudahlah, beralih pandangan dan pikiranmu kepada Rasulullah. Karena Rasulullah lebih indah daripada kata-kata mereka." Nèka mon pas, nèka sampèyan, pas sampè' dâlâ mabu' ongghu ka cinta. Makè bâdâ tamoy mangkat, Pak. Mangkat. Iyâ, kèng mon anu, sanèka ghâruwa. Bâ'na noro' apa polo? Noro'. Siap istiqomah? Iyâ, motem. Iyâ, mon dâ' tamoy, la kènè' ta' kèra istiqomah, ta'. Motem. La, motemmona kènè' kampo pas tatemmo bân temmo labâk, temmo èrèng. Jhâ' la motemmo, temmo lawa'. Nèka, Bang. Mangkana kaulâ, la nèka para penerbang nè. Iyâ, tokang terbang nè, kana para penerbang. Lessona sampèyan ghu'-lagghu' dhâr tapangghi bân Kanjeng Nabi. Lessona payana kabbhi, Bang. Nèka posanga nèka malolo bân malem. Luar biasa. Iyâ, lèngghi dâ' iyâ la ghâllu. Makè la ta' cè' posana. Kèng ghulâ mator, mon pas posanga nèka malolo, masyaallah. Napa ta' èoladhi bân malaèkat? Napa ta' èoladhi bân Rasulullah? Jhâ' rèng bânnè ka Rasulullah, ka abâna sampèyan bhâi sè sobung omor. Napa sè èkalako sampèyan? Èoladhi bân abâna. Apa polè ka Rasulullah? Ca'èpon mursyidut thariqah ka'dissa' para tokoh-tokoh thariqah, akadhi Syekh Bahauddin An-Naqsyabandi, ka'dissa' cè' onèngnga ca'èpon ka ikhwan-ikhwan sè alako. Apa polè Rasulullah. Contoh, kalimat nèka. "Ma min 'abdin yusallimu 'alayya illa raddallahu 'alayya ruhi hatta arudda ilaihi salam." Ko. Orèng dimma'a bhâi sè ngolok salam ka engko', "Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika." È bâktona jârèya, tang erroh rè bâbâli polè ka tang bhâdhân, sampè' engko' ajâwâb ka salamma orèng jârèya. Kan berarti empèyan dhep-adhebbhân bân Kanjeng Nabi. Mangkana sampè' padâ dhâbu, "Annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam yasta'dzinu rabbahu li huduri haflati maulidihi. Fa bi hudurihi hadarat arwahul anbiya wal auliya was salihin, fa bidzalika tanzilur rahmah." Nabi Muhammad itu tidak pernah berhenti mohon izin kepada Allah untuk hadir di haflah maulid. Apabila Nabi diizini oleh Allah, maka ketika Nabi hadir, maka seluruh errohnya para wali, anbiya, para nabi, sholihin hadir di tempat itu juga. Fabidzalika tanzilur rahmah, maka rahmatnya Allah turun di tempat itu. Kobâsa nèka kennengngan nèka. Lagghu' malem sè tempatta polè kobâsa. Ayo, ayo. Sampèyan panèka dhuli adaftar. Sè pola-pola la bâdâ pasokkorèn. Karna ghânèka para rabu è hadirna. È hadirna pasèra? Nabi, para anbiya, para nabi-nabi sè laèn, para auliya bân sholihin. Pakowa kobâsa para rabu. Maka bângaseppona sampèyan mangkèn nèka bhunga. Karna sampè' bâdâ dhâbu, orèng sè lebur maca sholawat berarti orèng la birrul walidain. Barron li walidaihi. Berarti orèng ghânèka pon ngabdi ka rèng seppo duwâ'na. Anapa? Sabbhân-sabbhân maos sholawat bân Malaèkat Jibril èatorraghi ka Kanjeng Nabi. Samangkèn bâdâ orèng anyama nèka, ana'na panèka, eppa'na nyamana panèka, maca sholawat ka sampèyan. Berarti terros ka bapa' bân ibu'na maso' kabbhi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nèka dalil khusus. Secara umum ada. Kaulâ mangghi nèng kitab Al-Buraiqatul Mahmudiyah fi Syarhi Thariqatil Muhammadiyah. Jilid 1, kalimat ka'dinto. Bâdâ dalil, pas è bâbâ bâdâ kesimpulan. Fihi tanbihun. Fihi tanbihun ala annal walidain, ala anna intifa'al walidain bi ibadatil maulud, sawa'un wahaba thawabahu am la, au da'a lahu. Kadhi ponapa, ca'èpon? Di dalil ini disebutkan bahwa rèng seppo duwâ' anèka akan mendapatkan manfaat sè è dâlem kobhur asabâb kalakowan ibadana ana'. Sè ana' panèka ngososaghi napa bhunten, èfatèha'aghi napa bhunten, ghânjhârân èatorraghi ka rèng seppo napa bhunten, napa sè èkalako kabhâghusân bân na' poto, pastè èkèrèm ka rèng towana. Huh. Kobâsa rèng towa nèka. Mangkèn ngabâsaghi empèyan nganèka. Ghâjâ' ghânjhârân rèng towa. La haula wala quwwata illa billah. Sèttong, iyâ cocok modâ ra. Tèmbhâng nyèbu. Ngabi' bârâmpa sampèyan? Wah, ternyata nèka nyèbu bân malem. Allah, paèkèrèm. Kowa bhunga nè. Kowa senneng nè. Rèng seppona sampèyan sè bâdâ è kobhur. Pas ngoca', "Rèng seppo kaulâ ghi' bâdâ, ghi." Iyâ, arapa? Ghâbây sango mon rèng seppona ghu'-lagghu' bilâ maso' ka kobhur. Sampèyan sè panèka jhughân, ghâbây sango bân sampèyan ghu'-lagghu' maso' kobhur. Napa ta' onèng sampèyan jhâ' orèng mon lebur maca sholawat ghu'-lagghu' nèng è kobhurân nèka utuh, tidak akan dimakan oleh apapun. Ta' kèra èpaancor bân malaèkat Mungkar Nakir. Jasadun tamakkana hubbu Ahmada fi qalbihi, tallahi annal arda la tablihi. Tubuh yang hatinya ada cinta kepada Nabi Muhammad, demi Allah, tanah tidak akan mungkin berani menghancurkan tubuh itu. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, orang-orang hebat sampèyan. Kaulâ ngamponga. Kènga'è Musleh, andil di dalamnya, dâri kapolongan nèng akhèrat ghu'-lagghu'. Iyâ, kaulâ mon apolong 40 malem, ta' onjhângan kaulâ. Dhâddhi, nèser ka sè ngonjhâng, la lagghu' malem ka kamar, malem terros, pokokna. Dhâddhi, kaulâ ta' bisa kompol, tapè kaulâ ingin andil. Mangkana kaulâ jhâ' cabisin mangkèn. Kaulâ kèng terro andil, terro apolonga bân sampèyan. Dhâddhi kaulâ bhunga, cè' bhungana. Kaulâ ta' nèng porop bân nilai keuangan nèka dhâri bhungana. Anapa para rabu? Nèka molod sè luar biasa. Ta' padâ bân molodhân sè biyasa ghâruwa. Ongghuwân, molaè ghellâ' èbâsaghi bân kaulâ, pernak-perniknya ta' patè bânnya'. Kan bânnya' kadhâng pernak-pernik macem-macem, macem-macem, dhâlâ rembu ghâllu. Nèka bhunten sederhana. Betul kan? Sederhana. Bân molaè ghellâ' bâkto pembacaan maulid tadâ' sè aroko'. Sènga' mon pembacaan maulid jhâ' aroko'. Ta' langkong nyo'on sapora. Bângki, mangkana ngghi kan ghun ngabâlâ kaulâ. Tako' mè' macettot. Ya mon Musleh apidato, mayu. Patèrès. Èngghi, kèng mon bârâmpan, anu, maca maulid, apa? Sabâ kaulâ sampè' paneng-neng kaulâ. Pèrèt-pèrèt kaulâ nèka kaulâ. Sè ngabâlâ sampèyan ka colo' panèka. Jhâ' andi' ghâllu. Tenang, marèna porop paduppak marèna. Paham, ghi? Ya, nyamana la nahan napso ghâllu, Ka'. Ghâllu. Èngghi. Ya la ghâllu, la. Jhâ' padâ roko' kabbhi. Ah, jhâ' padâ roko'. Dhâggi'ân bilâ marè, patèrè. Marè mon satèya. Makè essèna lalèma' dina. Binè'an jhughân. Binè'an. Terutama jangan sampai ada aktivitas ketika marhabanan. Ghâruwa puncaknya. Kapan marhaban, jhâ' sampai ada aktivitas lain. Puncak itu. Mon ghun maghi ro'om, ta' masalah. Kèng puncak. Nyuting, ngomong. Embiyan nyuting. Jhâ' marhabanan. La, la, la. La, la, la. Mon pas Nabi rabu bârâmma? Ghâllu ra, ghâllu ra, ya. Wè, mara, mara, mara. Pas Nabi rabu embiyan. Ya, ghâllu, ghâllu, ghâllu. Oh. Bah, embiyan ta' toman ngèdhing kabhâr dalil sulukul adab khairun wa afdhal min imtithalil amri itu? Bahwa alaksana'aghi tatakrama lebbi bhâghus tèmbhâng alaksana'aghi parènta. Sayyidina Abu Bakar bi' dhimèn pakon abâkkèlè solat, anu, ngimami. Ngimami, ko' kèng ta' bisa ngimami. Ngimami. Rasulullah rabu è bingkèngnga, ro'om talèbât. Ngeddhul dâri budi. Kan ro'om lèbât. Adhu. Nabi amakmum. Masa' pantes Abu Bakar, ya, ngimamna Nabi. Nyorot. Kèng ta' bâbâtal. Nyorot. Ini kan nèng anu, nèng Fathul Bari, anu, cè' jelas itu. Nyorot. Sret. Rasulullah maju, Pak. Pas sampè' dhâddhi dalil, mangkèn mon imam udur kan, makmum mulai maju, kan begitu kan? Dâri ghânèka, Ustaz. Coba. Mon alaksana'aghi parèntana Nabi, ngimamin sampè' marè. Tapè karna tatakrama sè èangghuy, nyorot. Ternyata sè èpèlè tatakrama, bânnè alaksana'aghi parènta. Orèng Essang, Jum'at, rè, du malem, jâ. Embiyan nèka solat Jum'at, ta' akalambhiyân, ta' akaosan, cokop asarongan. Kor sè pentèng bujel tatotop bân to'ot. Essa, ghi. Essa. Kèng jhâna orèng. Arèya bârâs abânca kan. Sama kan? Betul kan? Dhâddhi nèka berarti ajaran agama itu tidak hanya tertentu essa ta' essa, tapè tatakrama bhâghus. Betul? Ya begitulah. Ghi, mon parlo sampèyan pabânnya' ro'om-ro'om, karena Nabi ini seneng ka ro'om-ro'om. Pabânnya' ro'om-ro'om. Dhâddhi ghâllu, neng-neng ghâllu. Neng-neng ghâllu mènyan, jhân anu ghâllu mènyan, mènyan, mènyan. Mènyan rèya, mènyan. Nah, dhâggi'ân, bilâ marè sampèyan, bilâ pidato nga' ghulâ nèka pon, ampon solat. Kan nèka kan ghun anu nèka, napa nyamana? Wejangan. Bânnè pembacaan maulid. Mon ghellâ' ghuru, jhâ' rèng, bhârengngaghi. "Inda dzikris shalihin tanzilur rahmah." Nyebbhut asmana orèng soleh bhâi rahmat Allah toron. Nèka bânnè rèng soleh nèka. Di attasna rèng soleh, jhâ' sakèng anu, katowana rèng soleh. Nabi, nabi, nabi nèka sejarah nabi. Huh, Wa' ghi' nang apa ghi' ta' tatakrama. Nang embiyan ma' ghi' ta' ngartè sè maos Habib ghellâ'. Sallallahu alaihi, neng sini. Bârâmpa? Hah, bhender. Embiyan onèng carètana Abdullah ibni Mas'ud mènabi mèreng, "Ya ayyuhalladzina amanu," bâ malkot. "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam," ompama. Malkot, bâ. Misalnya. Tanya'aghi bân sè laèn. Anapa embiyan mon bâdâ "Ya ayyuhalladzina amanu" ma' malkot? Kaulâ mèlè maso' orèng sè betul-betul beriman. Mèlè maso' nèng ayat ghânèka. Dhâddhi ngarep. Dhâddhi embiyan nèng sènè, kan? Kerja banget dhâddhi. Embiyan bilâ molaè mon bânnya'an Simtud Durar, nèng sènè, kan. Dhâddhi ngartè ta' ngartè la sènè, kan. Anapa? Jhâ' rèng embiyan nèka molodhân nèka para rabu. Mon bisa mondhut hikmah, bagus. Tapè sè parlo embiyan sè partama, anapa? Karna nèka bânnya' sè ta' ngartè tamaso' Musleh. Napa? Tabarruk kèng terro ngarep barokana. Pola nèng sènèka. Padâ bân du'a, anapa ma' sènèka? Ma' bânnè sènèka. Oladhi nèng adkar. Bukka' tanangnga, betul. Paloros bân dâdâna, palèng tèngghi paloros bân bâuna, kecuali idza ishtadda, illa in ishtaddal amru. Bânnya' maso' musibah, angka' tanangnga. Anapa ma' sènèka? Kan ghun naradhâ'ân nèka. Naradhâ. Anapa ma' ta' dâ' iyâ? Kan ta' sajjhâ, jâ. Amin. Kol bârâmpa? Amin. Malem ghellur, yâ. Ghulâ ghi' ta' molè sakalè ghi. Molè ghellâ' nèka. Masa matè pamolè, sampè' pagi. Sèttong conto polè. Nabbhi nè parappa'na morok nganèka. Pas bâdâ tello' sahabat ghi' buru rabu, lambat. Sè sèttong langsung maju. Tadâ'. Sè sèttong ngètek è budi. Sè sèttong napa? Molè bhâi, ka. Apa kata Nabi? Bhârengngaghi. Sapa orèng sè ta' todus ka rahmat Allah, Allah ta' todus sè aberri'na rahmat. Sè langsung ro, sè maju. Berarti ta' todus ka rahmat Allah. Kan ghellâ' èpanggil sareng anu. Kadâ', kadâ', kadâ'. Sapa orèng sè todus, Allah todus kèya sè aberri'na rahmat. Sapa orèng sè ta' endâ' berpaling ka rahmat Allah, ta' kèra mèlo rahmat Allah, sè molè ro. Abâli. Oh, ma' bânnya' ghâllu. Lah, bâli' kanan, wè. Dhâddhi, mon sampèyan ghi' buru rabu, rebbhu'ân nèng è adâ'. Allah ta' todus aberri'na rahmat karna sampèyan ta' todus. Berarti siap, kan? Kan bâdâ istilah, "Wurudul imdad ala qadril isti'dad." Jadi, pertolongan Allah itu sekedar akan hadir tergantung kesiapan kita, begitu loh. Siap apa enten kita? Anapa Nabi Muhammad ma' èberri' kanca Malaèkat Jibril? Karna Nabi Muhammad siap andi' kanca Malaèkat Jibril. Mon pas èbâghi ka rèng Talango, adâ' makè tatangghâna. La nyala sakonè', pabisep. Kan ndak siap, kan? Ndak siap, kan, betul? Ngghi. Ndak siap. Mon Nabi Muhammad jhâ' rèng siap. Dhâddhi makè la dilempari batu nèng Thaif, ta' toman ngocol Malaèkat Jibril. Ontallaghi, ndak. Sampè' dâlâ malaèkat sè ajâgâ-jâgâ ghunong sampè' toron, ngèrèng Nabi mèlèyaghi ghunong sè ka'dimma, èonjhubâghi bân abdhina. Coba sampai segitunya, lho. Padahal sampèyan onèng, kan? Malaikat itu adalah kelompok makhluk yang uqul bila syahwah. Akal kèng ta' andi' syahwat. Dâlâ pegghel kèya. Jhâ' mon Gus Baha. Bâdâ yâ' dâriyâna kèya malaèkat. Nalèkana Fir'aun nèka atobhât, pas èslemmaghi sakalè. Gus, congo'-congo' neng YouTube sampèyan. Bâdâ dâriyâ nèka. Cermet mungkin. Ta' ketoman itu. San satèya, wah, atobhât kok. Padâ iyâ, Pak. Nèka anu nèka, napa? Padahal malaèkat nèka ghi, nyèpon Kè Sattar, bilâ èpakon nyabut-nyabut, ta' kèra sampè' ka kacang. Ta' noro' ècabut, kan. Mon ghulâ bân sampèyan soro nyabut kacang, kan kadhâng tèbung ètabu' kèya, sambi molè, kan begitu. Korupsi. Mereka tidak. Lah, coba, dâlâ ta' tega malaèkat ngèrèng ka'dimma ghunong sè èkasokanè sareng ajunan. Jhebbhâghi bân abdhina. Apa kata Nabi? Ma' bisa nih kan. Nabi kita itu segitunya, kan, kok cè' tadâ' ta' nemmo, tan. Limited edition. Keluar sekalian, ta' keluar polè, gitu. Adâ', mon ta' adâ', mangkana jhâ' sampè' bâdâ bima Nabi, blekbek, Pak. Mayu gembuli padâ budhi. Ambi manabi potong makè to'ot, Pak. Oh, ma' bâdâ nabi jângkènè. Adâ' notop la. Mon wali bâdâ kèng ta' ètemmo. Sèra onèng sampèyan wali? Mon ghulâ lalamba'. Wali murid. Wali murid, wali kelas, marè ghulâ mon. Nèng èpaèton dhâddhi wali kelas. Sèra onèng sampèyan walina Allah? Kan berarti temmo jhâ' rèng-rèng èbuwân. Bâdâ bisa, ta' langkong nyo'on sapora. Bâdâ bisa walina Allah kèng karna sabbhâr. Bâdâ walina Allah kèng karna mèskèn. Bâdâ walina Allah kèng karna alèm. Bâdâ walina Allah kèng apasa malolo. Bâdâ walina Allah kèng sabbhâr polana ghighiri malolo bi' rowa. Bah, kan Imam Ghazali sadhâjâ. Mara. Kan padâ ta' ètemmo, ya. Mangkana walina Allah ta' èumummaghi sampè' mangkèn, embiyan malè ta' su'udzonan ka orèng. Mangkana jhâ' malolo ca'-ngoca'è orèng, tako' sè koca'è wah wali. Budhu abâ'na. Èngghi. Padâ ta' mangkèn ka wali. Padâ ta' mangkèn. Iyâ, mon dalil sè 40 bâdâ sè tarèma sèttong, iyâ bânnya', rè. Bânnya', bânnya'. Kèng, tapè kaulâ ta' ngangghuy dalil nèka. Dalil sè nyata bahwa panjhennengngan kènto, kaulâ yakin bâdâ bânnya'an sè pardu ka Allah. Apa èngghi, ka? Mon ta' bânnya' sè pardu ka Allah, nga' panèka, panèka. Embiyan ta' onèng jhâ' rèng kèng embiyan nèka bânnè kèng polana sehat, bânnè kèng polana sempat. Kèng embiyan nèka lakar èonjhâng bân Allah jadi manusia pilihan. Paham? Jhâ' bânnya' sè sehat ta' entar, ka. Makè èajhâk, yâ. Jhâ'. Bâ mara bâ'na ta' noro', jhâ'. Arowa, bâri' yâ kèyaèna bâ-obâ. Pangajiân bân malem bâ-obâ. Pangoca', "Oh, jhâ' ghi' sèttong ghi' ta' èamallaghi, la dâteng kèyaè anyar polè." Coba. Betul. Nèka mon orèng tatotop atèna. Ta' bisa. Mon rèng tako'an kennèng ngaterraghi. Jhukemmè tako', terraghi, entar. Kèng mon rèng sengka, sapa sè ngaterraghi? Jhâ' rèng sè ngaterraghi, wah, noro' sengka ghi. Èkennèng virus. Terkontaminasi. Mangkana kaulâ bân sampèyan, wuh, luar biasa kok nèka. Empon. Malarat kaulâ nemmona. Èngghi, bâdâ majelis-majelis sè nga' Riyadul Jannah 40 malem, majelis Rasulullah 40 malem. Nèka pas kanto nèka. Padahal bânnè majelis nèka. Yang pas mangkèn pas èghâbây yakin bahwa bân molod 40 malem. Luar biasa sampèyan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ora aja sokora. Ora aja sokora. Kaulâ yakin nè, embiyan bhâkal èparèngana. Masing-masing terserah kesiapannya. Kesiapannya. Humul julasa la yasyqa bihim jalisuhum. Jelas nèka, pon. Itu adalah tempat perkumpulan. Sapa bhâi sè apolong, tadâ' sè palang. Tadâ' sè palang. Adâ' sè ancor. Salamet kabbhi. Polè wani kènè' ro noro'. Lebur polè. Wa' la sep-sap lè ta' ètemmo karona. Dâ' emma'. Lebur kaulâ. Nèka bisa bhâi dhâddhi manossa paraddhu kèng ollè tampa sè. Ghuru ta' ngartè, ten. Jhâ' napa kèng la noro'. Wala sep-sap. Sep-sap. Kèng sè ronè, Pak. Kèng barokana nèka, Pak, dhâddhi orèng saleh kaulâ. Orèng saleh. Insyaallah. Ampon, na, bâsaghi. Bhâkal bâdâ'â kaulâ 40, setelah 40 malem sami sa rassa'aghi, ya. Insyaallah. Ya, kèng insyaallah mon sampèyan tojjhuna, ya, anu, pagghun. Toko sè lancar rowa kan. Sè mokka' polè Jakarta. Ta' arapa, arapa. Ya, mangkèn dâpa' ka zaman enga' nèka, mangkèn. "Man istata'a minkum an yaqiya dinahu wa irdahu bil mal," otabâ "bimalihi, falyaf'al." Hadis nè. Sapa orèng sè mampu untuk menjaga nama baik agama dan dirinya dengan harta, lakukan. Lakukan. Dâpa' mangkèn nèka, pon. Dâpa' mangkèn nèka. Agama memang harus didukung dengan harta mangkèn. Betul? Coba, Kak. Mana bisa kita bersaing dengan orang-orang yang luar itu kalau kita memang ndak punya harta? Mangkana mangkèn bânnya' pondok-pondok pesantren ini mewah-mewah mangkèn. Biar bersaing dengan lembaga-lembaga pendidikan di luar itu. Betul? Aro tepengsor kayak. Zaitun. Apa kayak nggak zaitun? Lebo-lebo vokalis. Zaitun. Laèn lo kan, lo, tepengsor, lo. Aro telecer, lo, nyaman. Abâi-ghâbâi. Pokokna mon la nè-bânnèyan la jhâ' toro'. Kala' sabiyasa bhâi. Padâ bân bisnis, Ka'. Ta' langkong nyo'on sapora. Mon bâdâ orèng ngajhâk bisnis ka sampèyan, bhândhâna sakonè', menjanjikan hasil besar, jhâ' toro'. Buru pasti penipuan. Mon la dâ' iyâ bhâi la ta' wet-wet. Kèng mon sampèyan jhât alako lèn pello konèng, dung ta' tèdung padâ bân ajâgâ toko rowa, sè Jakarta rowa. Dung ta' tèdung 24 jam pas hasèl. Wajar jhâ' la ta' tèdung. Kèng mon bâdâ hasèl sakonè', nèka hasilnya besar, bâdâ bhândhâ sakonè', nèka hasilnya besar. Jhâ' toro'. Ghuru so' ta' maso' akal. Paham? Ini padâ bân sè ghi' tuntun jadi. Mon la adzan kadhâ' rowa, la ngèngèng mon la ngabâssaghi adzan la sabiyasa la toro'. Abhâjâng dep ka kiblat, jhâ' ghi' nè-bânnèyan. Mon abhâjâng kodhu ngangghuy jas, kodhu ngangghuy, ghuru la ta' patèyan. Ta' patèyan. Kala' sè sabiyasa bhâi. Betul? Kalau jadi santri saya harus pakai jas. Ini menjadi yang tanda. Ya la ngangghuy la sè sopan, begitu, gitu, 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 gitu. Padâ empon la jhâ' anu, biyasa bhâi. Kala' nang-tennang. Nabi nèka ta' patè wet-maruwet. Betul? Èngghi. Napa dhâbuna Nabi? Bâ'na mon acarama'a, mator ka sèra? Mu'adz bin Jabal bân Abu Musa Al-Asy'ari. Ya, mon acarama'a, tegghu' rèya. Diutus ke Yaman. Apa kata Nabi? "Yassira wa la tu'assira." Permudah orang, jangan persulit. Aro pèkkèranna ta' padâ jâ. "Basyira wa la tunaffira." Beri kabar bagus rèng-orèng, jhâ' paburu dâri aghâma. Pasenneng, pasabbhâr. Kan bhâi tebbhu jâ deh. Jhâ' makè ta' tebbhu ta' masalah. Ngènga' tebbhu, orèng malè senneng asholawat. Senneng, Pak. Kènè, Ka'? Paham? Kor jhâ' neliti tebbhu'na. Ma' calcol lo kana'. Jadi kita asambung. Asambung ka terbang berarti sama. Dina sambung ta' sambung. Tako' mè' sanèka parappa'na hoso', dâlè-dâlè ta' ètemmo. Bahkan èngghi. Bâ orèng jâdâ bro kan ta' ètemmo. Dâddhi, la ta' ètemmo. Sesuai ta' sesuai. Toro', toro'. Sè pentèng, sè pentèng amonyè. Apa? Èngghi enten ongghuwân. Kaulâ ghânèka ta' aghâjâ' ongghuwân. "Tatawa'a wa la takhtalifa." He, paakor sampèyan. Kowa, paakor sampèyan, jangan berbeda-beda. Paham, ghi? Kaulâ minta tolong. Nèka pernyataan dâri kaulâ. Sampèyan setuju ta' setuju? Jhâ' anu. Kèng kaulâ mator. Jhâ' ro'-noro'an ka sè ghâdhu-ghâridhu mangkèn. Paham? Sampè' mau ibthalun nasab. Sampè' dâlâ kèr-ngokèr para habaib, jhâ' ro'-noro'. Embiyan kodhu noro' ghuruna sampèyan sè lambâ', sè muhibbina para habaib. Jelas? Lah, dâ' iyâ bhâi la. Wes, totop la. Titik. Mon ma'an, tang ghuru dâ' iyâ. Wes la. Anapa? Dhâbuna Kè Kholil As'ad, bârâmma? Ngèrèngnga ta' ngaranga. Ngèrèngnga ta' ngaranga. Lah, aku mau pulang. Ya kan lemar. Pagi la malolo korang, wah. Jhâ' la malolo tatemmo. Apolè tokang terbang. Dâlâ bulenyet ka ghulâ nèka. Ya, ghulâ padâ ghi. Jhâ' malolo apolong, bân acara apolong. La rèya polè. Kèng ghun, anu, kèng ghun bit formasi nèka. Kèng ya bâsaghi bi' ghulâ. Aku, ma' ghun-pagghun. Kèng ghun wahwan sorban rèya kok sè wah, arèya Habib dâri dimma, can ghulâ. Emang kan teppa' ka kanca ternyata. Biyasa nè. Ghulâ senneng. Sènga' lho, atarètan dhunnya akhèrat. Sènga' atarètan dhunnya akhèrat, jhâ' jhughun pegghâ'ân. Ghulâ bân sampèyan tarètan dhunnya akhèrat padâ salang tolong ghu-lagghu. Sampèyan maso' ka sowarghâ tolè, Musleh tako' cècèr. Ya padâ ghulâ kèya sanèka kèya. Ya, mon padâ maso', alhamdulillah, mon padâ ta' maso', jhâ' rè-sarèya. Ya, mon la padâ ta' maso'. Bântè, ya, mon la padâ ta' maso'. Ghi' rè-sarè. Mon la padâ. Kèng ghulâ yakin maso'. Ta' onèng jhâ' kamma. Sowarghâ, sowarghâ. Ta' ghun sakonè', anu, hadis kan sahih kan, rawahu Muslim wa Ahmad. "Man ahabba ayyuzahzaha 'anin nar," sapa orèng sè terro èpajhâu dâri naraka, "wa ayyadkhulal jannah," bân terro maso' sowarghâ. "Faltudrikhu maniyatuhu wa huwa yu'minu billah wal yaumil akhir." Mon parappa'na matè kodhu matè Islam. Mandhâr abâ' matè Islam. Terros, "Wal ya'ti ilan nas bima yuhibbu ayyu'ta ilaih." Mon ghi' odi' palebur bergaul bân orèng, ngangghuy ngokorna abâ'. Mon abâ' èhormat orèng senneng, hormat orèng. Mon abâ' èmèsemmè orèng senneng, mèsem ka orèng. Intina sanèka, nah. Mon bâdâ orèng matè Islam, pas ta' èkadulat bân orèng, oh, berarti insyaallah salamet. Ta' èkadulat sanèka, anu matè, la toro' ra. La ro' bermasalah, ro. Bermasalah, ro. Kè mon sanèka, anu tadâ' omor. Duh, ya Allah, ongghuwân. Sapa? Kè Musleh. Aduh. Kowa. Aduh, arapa? Tang onjhângan ta' marè. Oh, berarti rè èmanan ka onjhâng. Bânnè èman ka Musleh. Berarti Musleh bermasalah berarti. Bermasalah. Bermasalah, iya, iya, iya. Duh, sè nyarè ya ghânter. Ya, berarti Musleh bermasalah. Jadi Musleh ta' patè sèpa'. Tapi mon sampèyan jeneng, anu, tadâ' omor. Ya Allah, jhâ' èmana ya. Hebat. Dhâddhi berarti tabâli' ka bhâji'. Mon bhâji' lahèr, nangès, sè nyongngo' aghellâ'ân. Kita nanti mon matè, patabâli'. Kita sè aghellâ', orèng sè nyongngo' nangès. Èman. Masya Allah. Abâ' aghellâ'. Selamat tinggal. Kok molèya kadâ'? Mon can nèng, sampèyan mon rèng sobung omor, kan sampèyan sè nèser. Duh, ma' la tadâ' omor. Padahal can rèng sobung omor, duh, nèser wa' ghi' ta' matè, kok. Anapa? Polana nè'mat la peddhâng. Ya, kok nèng dinna', aduh, wa' ghi' alako, wa'. Abhâjâng marèna rowa kok. Kan mon nèng dâlem kan la ta' abhâjâng. Anapa abhâjângnga? Jhâ' lè nèng kobhurân. Karena itu sudah darul jaza. Itu adalah rumah pembalasan. Tahapan ghulâ bân sampèyan. Mangkèn nèka. Ngghi, ter salamet ngghi. Oke, pon. Demikian, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Masjidnya. Jalan. Ollè 5 juta 150. Karena Anwar. Alhamdulillah, saka'dinto bâdâèpon bhâbhulângan dâri beliau. Semoga bhâdhân kaulâ sareng ajunan bisa mengamalkan dan ngaollè èlmo sè manfaat, bisa èangghuy sampè' dunia akhirat. Amin, Allahumma amin. Pengumuman saterrossèpon, lagghu'èpon malem èngghi ka'dinto bergeser ka Cabbhiyâ. Musholla Al Anwar, dâ' lao' Masjid Somor 2. Mandhâr sehat sadhâjâ, bisa istiqomah. Ollèna infak untuk takhtim, mangkèn kèngèng 5.150.000. Alhamdulillah. Malar mandhâr infak sè ampon ajunan pakalowar èghântèna sareng Allah sè lebbi saè. Amin, Allahumma amin. Pamondhut dâri tuan rumah, dâri takmir, dâ' ka sadhâjâ koordinator, para habaib, para asatidz, Jamiatul Hadrah, jamaah taklim jhâ' èngghâl dhimèn. Saka'dinto nyo'on sapora atas kacangkolangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad.